Terus ke next dan diaduk, kemudian next dan di ovenin itu kue warna hijau, dugong warna hijau. Terus kita kasih krim tekan next, kemudian taburin ini. Oke, udah, dan taruh di sini. Ceritanya ini hari ulang tahun kita ya guys. Dan jadi wah, bagus sekali ya guys. Sampai ada orang yang lihat guys.